بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. الرحمن الرحيم. إن شاء الله تعالى قريبا ستجدون هذا الفيديو، CD، اسطوانات، كل هذا تجدونه إن شاء الله تعالى، لأنه قد تم وخلاص الحمد لله وجاهز إن شاء الله تعالى، تجدونه إن شاء الله تعالى. Mes frères et sœurs, vidéo, VCD, USB, c'est déjà prêt pour enlever tous les mal, les mauvais œils, maraboutage, sorcellerie et de protection contre le diable, le shaitan, tout ça à la maison. Et vos souhaits, إن شاء الله تعالى, tu mets à la maison, matin, soir, dans le voiture, dans le téléphone, tout ça, إن شاء الله تعالى, c'est très bien pour écouter beaucoup, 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 إن شاء الله تعالى, c'est très bien, إن شاء الله تعالى, c'est ça, c'est verset, آية, tout ça, mais c'est l'extrait, c'est l'extrait seulement, mais إن شاء الله تعالى, vous avez trouvé les VCD, USB, إن شاء الله تعالى, le 14 février, إن شاء الله تعالى, à salle Félix Pyat. Et vous avez trouvé, إن شاء الله تعالى, dans le محاضرة de Paris et tout ça, إن شاء الله تعالى. Watukufu, ndo ukana, tsika mnika ni babiti tiyonde extrait uka ze CD sa ngizo tayari, ne ze DVD ngizo tayari, ne ze USB ngizo tayari, ikao reka usoma Qur'ani, nde ze aya za usoma, za uzunguwa emalaho, ne ze hazi, ne maesha, haina ulo na husuda ho zungoni, au husuda ho malahoni, au masahiri, au ulo na matso mayaremwa, au wana wandjia fikira mbi wadjuha wadunga za shetwani na ndrongo zindji, au wandru watsahao maesha, inshallah, nde ze dua, ne ze aya za Qur'ani, riamini Qur'ani, izo tsika mnika ni babiti iyo ha ufupi extrait, sha ye video sa ngiyo tayari, ye CD ngizo tayari, ze USB ngizo tayari, ngazo ndiso tolwa, inshallah taala, eni uzitsaho, ngandzo yapveza djipange, hauka ngazo ndiso tolwa randzi nde le 14 février, harimwa e salle ya Félix Pyat, 13 heures safu carré kamili, mratsirate, mriaparise ze CD yakenizo, ne ze USB, mrakenizo, adoto magarini, o malahoni pia, haizo ngapvo habari tsena, wendji, ikawazishia, ngapvo djo usante changement ndrongo harimwa ezi ungo ho dahoni, ngapvo ndrongo zindji ngodjo ziona, eka husandiso zitiya ngodjo sante ndrongo zindji, eka hwandiso sante ndrongo zindji utsidiwaza ngodjo ripara uridjulize izo eka ndo uishiyao, randzi watiya ze CD izo malahoni ho, magarini ho, harimwa ze telefono ndziani utiye udo ishiliya, ngapvo ndrongo zindji za udjiprotéger ne mazetwani ne zembi, zaheze haja zahatru, zaheze pia mradjiprotéger ne masahiri ne mahusuda, haizo tsika mnika ni babiti iyo extrait ni moniso ka déjà eze VCD, ne ze USB, ne ze video pia sa ngizo tayari. Iyo nde mbapvi titi na komtiniani mwishile mbapvi ili mdjuwe ka sa ngizo tayari. Na mndru communiqué, batsi yale pvanga mdjuzi parisa. Nyontsi pia, inshallah taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.